Halo bunda sekalian, ketemu lagi Bunda Abizar. Kali ini saya akan membagikan obat kalau anak bunda lagi kena batuk atau pilek. Ini saya kasih anak saya dengan PIM Trakol sirup. Ini ada dosis dan pemakaiannya ya. Kalau dewasa 3 sampai 4 kali sehari 15 mili. Kalau anak setengah tahun sampai 1 tahun 3 sampai 4 kali sehari 2,5 mili. Itu menurut petunjuk dokter. Ini rasa ceri. Di apotek harganya sekitar 20 ribuan. PIM Trakol sirup ini cocok sekali buat anak bunda yang lagi kena batuk atau pilek. Soalnya anak saya ini aktif, jadi sering bermain air atau kalau mandi itu sering main air, jadi sering pilek. Saya kasih PIM Trakol. Obat ini untuk meringankan gejala flu seperti demam, sakit kepala, hidung tersumbat, dan bersin-bersin yang disertai batuk. Semoga anak bunda lekas sembuh.